Assalamu alaikum, baadiŋolu, ŋa ali bee bisimila kotenke Active TV puru ŋa naa kibaaroolu bondi ali ye. N na bii kibaaroolu to, m be juubeeroo ke la Senegal bankoo la karte fayoo la, karte fayi baa miŋ ye a loŋ ko a keta Senegal bankoo kaŋ kunuŋ. Senegal bankoo kaŋ, kibaaroo miŋ ye a loŋ ko i be yaayiŋ kaŋ jamaani labaŋ bantaba baa to, i ye yitandiroo ke ka a yitandi ko Bassirou Diomaye Faye, wo le keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye karte fayoo gaɲee Senegal bankoo kaŋ. His Excellency President Macky Sall miŋ ye a loŋ ko a be semboo kaŋ kabiriŋ 2012 saŋo kono, a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko saayiŋ saayiŋ teŋ de, i ko kibaaroolu ye a yitandi ko a la ɲaatonkayaa Senegal bankoo de, saayiŋ saayiŋ teŋ de, a banta le. Macky Sall, niŋ ali be hakkiloo be a kaŋ, moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a ye yitandiroo ke ka a yitandi ko ate de, a te loo la Senegal bankoo kaŋ karte fayoo la kotenke. Macky Sall la patiyo ye moo londi i ka a fo miŋ ye ko Amadou Ba, bari wo Amadou Ba keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ko Bassirou Diomaye Faye, wo le keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye a lapi karte fayoo la Senegal bankoo kaŋ. His Excellency President Macky Sall, kabiriŋ 2012 a be semboo kaŋ Senegal bankoo kaŋ ka taa fo 2024. Macky Sall a siyo be sanji 62. Bassirou Diomaye Faye miŋ ye a loŋ ko a sayita a noo to, komi kibaaroolu be a yitandi kaŋ ɲaameŋ Senegal bankoo kaŋ, a siyo be sanji 44. Ɲiŋ ne mu kibaaroo ti miŋ ye a loŋ ko saayiŋ saayiŋ teŋ a be laariŋ n na taabuloo kaŋ tariyaa ɲaama, ka a yitandi ali la ko Senegal bankoo kaŋ i ko karte fayoo keta jee le a kontita. Kibaaroolu be miŋ yitandi kaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko Bassirou Diomaye Faye, wo le gaɲeeta Senegal bankoo kaŋ first round, a maŋ jere taa fulanjaŋo la kotenke. Active TV kibaaroo. Thank you.